I e parti prinsipal tambe ku nos a evaluá ku e gruponan e aña aki ta pa nos e ruta, e ruta di kilometer. Manera aña pasá e baiskelnan a kore hopi rápido, pero nos a bai e parti di kaminata ku tabata di diesinku kilometer, e parti nan ta gusta ku kombiná kaminata i kareda diesinku kilometer, pero nos a evalu'é i nos a hasi e un un parti di un inkrimpe den e parti di e kilometernan di kaminata i kareda. E aña aki en plas di e bai diesinku kilometer nos a bai na ocho kilometer ya ku nos por haña mas hende por bin partisipá tambe. Pasobra kisas hende ta bisa no e ta muchu largu. Anto e ora nos a evalu'é, nos a bisa oke, nos ta bai e mand'el na ocho kilometer. E parti dikon pasobra ku nos a bisa ku huntu den kombinashon ku Konkabon ku e parti di pia pia pia, hopi hende kier a bini pero nan ta bisa no diesinku kilometer ta largu, nos a bisa no, nos a bai e ocho kilometer. Pa e parti di baiskel esei si ta keda un distansha largu. Pero manera mi a splika awor, mirando ku parti di sùit di Boneiru nan ta trahando, anto e ora nos a hasi un kambio den e ruta di baiskel. Esei ki rato kolega Evron lo papia riba dje, e ruta kon e lo bai sali, ki direkshon e baiskelnan lo kore, ki direkshon e kanadónan lo bai, ki direkshon e parti di kareda tambe lo bai. Pero en general mi por bisa ku nos ta hopi kontentu Ku pa e aña ki trobe Indebon den kombinashon ku e stakeholdersnan ku nos por hasi e karera aki un segundo bia. I mi a luida di bisa tambe ku e parti di Boné, Sandy ta nos trekker tambe den e proyekto aki, e ta zòrg pa e marketing, pa tur kos kana nèchi. Esei e invitashon tambe na prensa awe, kontentu ku bosnan tur ta ei. E ta e ta hasiendo e parti tremendísimo. Esei ta un kompliment pa Sandy. A gehari pa tras si, pero mi ta bisa ku huntu kuné nos ta yega na promoshon pa trese esaki den kas di kada hende na Boneiru ku pa otro siman djadumingu bini libramente, bin kana, disfrutá meinta, algu gratis pa pueblo di Boneiru. Anto pa asina nos ta mas aktivo pa e pueblo di Boneiru por move. Otro siman. Por ta aki rato e pregunta bai bin, pero prome ke bini ya mi ta papia. Nos lo tin dos dia di inskripshon. Eseinan lo ta djaweps dia nuebe, ku lo tuma lugá na Indebon, di mitar di seis pa ocho or, i djabièrnè tambe di mitar di seis pa ocho or. Tur hende por pasa, bo mester bin inskribí si pa bo haña bo number, pa nos splika bo kiko ta kiko. Bo ta haña bo shirt bunita ku bo ta mira nos dilanti aki. Anto pa asina pone bo mes kla pa djadumingu bo partisipá den e. Grandioso kareda di Zuid aki.